Ndabasuhuje mwese ngeri ufite inema Yves. Iyi ni Top 10 Ubumenyi TV. Mbashishikariza gukora subscribe, share ndetse na comment. Ubwo ukaba uduteye inkunga ikomeye cyane. Uyu munsi tukaba twabahitiyemo kubabwira ibihugu 10 binini cyane kurusha ibindi mu isi. Ku mwanya wa 10 turasanga igihugu cyo muri Afurika, Algeria. Kilometero kare 2,381,741. Ku rwego rwa Afurika kikaba kiza ku mwanya wa mbere mu bihugu binini cyane. Iki gihugu kikaba ari kinini cyane ku buryo butangaje. Mbibutsa kandi gukora subscribe. Ku mwanya wa 9 turasanga Kazakhstan. Kilometero kare 2,729,900. Mbashishikariza gukora subscribe, inkunga ikomeye cyane tugusaba. Ku mwanya wa 8 turasanga igihugu cya Argentina. Kilometero kare 2,780,400. Iki gihugu akaba aricyo cyanavuyemo Mark Zuckerberg. Ku mwanya wa 7 turasanga igihugu cy'Ubuhinde cyangwa India mu cyongereza. Kilometero kare 3,287,263. Ku mwanya wa 6 tuhasange Australia. Kilometero kare 7,741,220. Bashishikariza gukora subscribe. Iyi ni Top 10 Ubumenyi TV. Iki gihugu akaba ari kimwe mu bihugu bikomeye cyane mu bya gisirikare mu isi. Ku mwanya wa 5 tuhasange Brazil. Iki gihugu kikaba gifite 60% by'ishyamba rya Amazon. Kilometero kare 8,514,877. Ku mwanya wa 4 tuhasanga igihugu cy'Ubushinwa cyangwa China mu cyongereza. Kilometero kare 9,596,961. Igihugu kinini cyane kikaba ari icya kabiri mu bihugu bikize cyane ku isi. Mbibutsa gukora subscribe, inkunga ikomeye cyane. Ku mwanya wa 3 tuhasange United States of America. Kilometero kare 9,826,765. Akaba ari igihugu cya mbere gikize mu isi. Ku mwanya wa 2 turasanga igihugu cya Canada. Kilometero kare 9,984,670. Iki gihugu akaba ari igihugu cya mbere kidatuwe ku isi dukurikije ubunini bwacyo, kuko gituwe na miliyoni 37 zonyine. Ku mwanya wa mbere turasanga igihugu cy'Uburusiya, Russia. Iki gihugu akaba ari icya kabiri mu gukomera mu bya gisirikare. Kilometero kare 17,98,242. Ndabashimiye mwese mwakurikiye iyi video ku musozo wayo. Mbashishikariza gukora subscribe, share ndetse na comment. Iyi ni Top 10 Ubumenyi TV. Njyewe nari Yves. Ciao ciao. Ndabashimiye.